Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning, December shata 31 ya, Kala ta hpung ang 13 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna, di shana tang madun sa wa na re. Nawng Hkyi hpyen yen dabang kaw hpyen koi yen nga ai htinggaw 200 jan a matu lum hpun palawng hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, dabang na lit nga ai ni kaw chye lu ai. Nawng Hkyi hpyen yen masha ni ya ten lum hpun palawng ra kadawn nga ai sha n-ga, asak kaba sai dinggai dingla ni, ma kaji ni hte ma hkum kanu ni a matu n-gun rawng malu masha ni hte machyi makaw byin hkrum wa yang na matu tsi mawan ni mung grai ra kadawn nga ai re lam, hpyen yen na lit nga ai salang langai ya na zawn tsun ai re. WFP ni rai sai, karum ningtum yawng mat ai lam gaw, ndai shanhte na fund yawng mat ai majaw, re ai nga na i tsun dan ai, rai jang gaw, yak hkak taw ai kyep ta gaw, mayak lam ni hpe gaw, lu ai hte nga ai hte, sa jaw ai hten hpe, anhte kyem kata gaw, dai hku hparan nga ga ai. Ndai hpyen yen mung shawa ni hpe lai wa sai ten, nawku hpung ni hte mare kata na komiti kanu kawa ni lit la nna, yu lakawn nga ai rai tim, ya gaw hpyen yen aten galu na wa sai re majaw, karum ningtum hpung ni n shang ai sha n-ga, tinang a mare buga ni de wa na matu mung, garai n mai byin ai majaw, dabang kata hta myit hkyi lit li ai hte shanu nga ra ai lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai. Myitkyina ginra Tanghpre mare kaw dung ai Sit Commission shagit gaw, Hkrinlam hkawm mung shawa ni hte gun rai htaw mawdaw ni hpe aten masat na she hkawm sa shangun nga ai lam, ginra masha ni kaw chye lu ai. Tanghpre mare shagit hta asak pang masat nna she lai hkawm shangun ai gaw, aten galu wa sai re hte, Putao de na yu wa ai Hkrinlam mawdaw ni hpe sha lai hkawm na ahkang jaw ai re lam mung chye lu ai. Myitkyina de na gun rai htaw lung wa ai mawdaw ni hpe n shalai ai majaw, Putao ginra de gun rai n shang mat ai majaw, gun rai manu ni mung ladu lai rawt saw nga ai lam ginra masha langai tsun ai. Dai de sa na rai yang gaw, ndai htaw hkan tsa ni zawn re i, dan re madi shadaw laika nga ngai lawm yang hte mai lai nga den yaw, nang na lu la dai. Shawoi na hta ya gaw grau na, ndai lata nna rai na jep wa nga hpe mung, gaw chye ai la, manang i hkawm sa na yu yang dai hkan, grau na ndai jep, lata nna jep wa din e lam ni gaw nga. Rai na, ya gaw dai shawoi hkan n nga i, ndai hkan mung dai, shim, myen hpyen la ni i shanhte shim la ai. Sit Commission dap gaw mara kata mung shawa ni shanu nga ai mare kahtawng ni hkan nbungli bawm, drone, laknak kajwi, laknak kaba, gap shingte bang ai lam ni tingnyang galaw nga ai re lam, shi sawk hprawm ai tang madun da ai. December shata 25 ya shani kawn, December shata 30 ya shani du hkra, 5 ya laman, Manmaw gasat gala majan shiga hpe tang madun sa wa na re. December shata 25 ya shani kawn, Manmaw, Khalaya 417 hta gasat gala majan madung laja nga ai re hpe, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai. Sit Commission kawn, KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni nga ai shara ni de, December 25 ya shani kawn, December 30 ya shani du hkra, 5 ya laman, nbungli bawm 120 jan lang, drone bawm 24 jan lang hte, laknak kaba 296 jan lang, gap bang ai lam nga sai. Manmaw ginra kata Sit Commission tai ni htu shatut lung wa nna, shara la nga ai shara law law hpe mung, KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni shingla zing madu la lu sai hte tai ni hpe mung, gap htingnut kau lu sai lam, shawng lam ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai rai tim, tai hpyen wa dap jung da ai hpyen dap ni zing madu la lu ai lam nga n nga hpe gaw matut sawk sagawn nga tingnyang re. Sit Commission dap kawn mung nbungli, drone, sanat kaji, sanat kaba, hpan hkum hte gap bun ai lam galaw nga ai rai tim, KIA hte pawng hpawm hpyen hpung maga na mung, shani shana matut hkap shingla gasat nga ai lam matut sagawn chye lu ga ai. Sagaing ginra Wetlet myu hta Sit Commission kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai lam a majaw, mung masha marai 243 nna, mung masha 1000 jan hprawng koi yen nga ai re. Rakhine mung Tantwe myu, Ngapali myu ni hta Sit Commission kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai jahku asak si sum mat ai lam mung chye lu ai. Sit Kawmishin kawn Putao ginra Chau U hta mung shawa ni a manu dan rung rai ni hpe kashun mya la ai lam galaw nga ai re, Sagaing ginra kata myu kata hta gasat poi matut laja nga ai re, Magway ginra Salin, Sinhpyu Jun hte Pwinhpyu Myin ni hta gasat poi laja nga ai lam mung chye lu ga ai. Laiza di hpe yung gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.